Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no tau muaj teeb meem dua qhov ib lub tsheb kaum ob lub no muab khiav ceev dhau lawm, pas tas kuv pom khiav nram Mees Qhas mas cuag nkaug nqaj nrov rhev los mus xwb. Tsam no nws los muaj teeb meem li no nyob rau ntu kev ntawm qab Pas Kheb ntawm no na, ntawm qab Huj Xos ntawm no na. Thiaj li muab thaij no rau sawv daws tau saib, txaus ntshai kawg. Txaus ntshai kawg kwv tij Hmoob sawv daws. Muab khiav ceev dhau lawm lub tsheb no na. Pas tas ces khiav cuag nkaug nqaj los lawm xwb no lub tsheb no, tsam no thiaj li los sib nraus li no na. Yuav tau maj mam thiab na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, txaus ntshai kawg. Muab los ceev dhau lawm. Muab los ceev dhau lawm ces tos nco xwb thiaj li los sib nraus li no. Muaj ceem tas zog. Muaj ceem tas zog lauj. Tej qhov no zoo no kiag na. Yuav tas li no, daim no no poog li no. Muab tso ceev dhau lawm lub tsheb no, pas tas kuv pom khiav mas cuag nkaug nqaj los lawm xwb. Thiaj li muaj teeb meem no. Nws tau txhob tso ceev ceev thiab. Phun Laus Pas Kheb no. Lub tus ni ne. Laus mas lawm. Ki ni cov yus mus khám leb vais thiab vais vaj no lub ni na. Xwb xaus es hwv yus mus khám vais ni vais thiab vais. Vais thiab vais vaj no lub ni na. Lub ngan ngan tej ntaib lub ngan ngan los leej vais vais de ub cov ni mi npam has lauj. Khuaj me. Lub, koj no npaum lub ni npaum pes ni no. Ki ni leej vais heev lub ni na, khuaj him leej vais. Khun Laus, Khun Laus yus xam nws. Leej vais heev los koj mus lais lub pes ni lub no npaum kis than. Teeb meem loj heev lauj, ua rau lub tsheb no, lub tsheb no nyob Pas Kheb na, yog cov phib noob Nplog nyob Pas Kheb na. Yog txhob muaj txoj xov hlau li no mas xyov lub tsheb no tseem zoo cas na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, txaus ntshai tas zog li. Txaus ntshai tas zog na, ua tej niag kab dub nciab li no xwb mas xyov yuav ua cas lauj. Ua tas ces kuv pom khiav ces nkaug nqaj twb ceev tsis npaum li lub tsheb no khiav lauj, nrov voog nrov voog tsuj hab nrov txeg nrov txeg los lawm. Tsam no los thiaj muaj teeb meem li no nyob rau ntu kev ntawm qab Pas Kheb ntawm Huab Xos no no na. Muab tej laib zoo dhau lawm ces khiav ceev tiag tiag. Hnov tias lub tsheb no yog Nplog nyob Xam Nws no na, Nplog thiab lub tsheb ho nrais tod los yeej yog tsheb Nplog xwb thiab na. Ha. Tus pais Vias Cas lawm. Lub ni lub Pas Kheb los nrais ni na. Muab tso ceev dhau. Ub, leej vais thiab lub ni. Xab laij lub, pais Vias lawm, lub ni pis nab mab. Tham nab mas pis ni ni mab lawm. Kheev pas khaab xaim fais ni lub ni pib xoom xas khwb. Mi xaim fais khaab li qhov npaum mi xaim fais ni pub na. Xaim fais khaab mab na di. Lab bwj mab. Ôi, no, no, no. Pis tas yab thiab, phib noob Pas Kheb na. Pis tas yab thiab. Khun cev lais khun na. Hab khun na, tsib leeg na. Xa pais Vias, tus txiv xa pais Vias na. Me nyuam xa pais Vias thiab, txaus ntshai tas zog. Txaus ntshai tas zog. Thiaj muab thaij no rau sawv daws tau saib lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cas lub tsheb no mas tas kuv pom los khiav ceev tiag tiag. Nkaug hauv nqaj twb ceev tsis npaum, lub tsheb no mas nrov voog nrov voog nrov txeg los lawm nqis hav mas tsuj cua nrov txeg nrov txeg los. Ntsib ntawm Nas Pas na. Cov xaum wb yuav xaum coj los ua tsev ne, tab tom kuv nqis mus saib xaum lawm ces muab kuv tsheb nres nram kev ces los ces npiv ke nrov rhev ho nqis hav tiag tiag tsuj mas nrov voog los lawm. Npaj no ces nws quav dim kiag li. Tom qab ua cas li. Txaus ntshai kawg. Tsheb rau no tas. Nej los txog tsev? Los lawm ces los mas. Txaus ntshai tas zog. Kwv tij neej tsa sawv daws nawb, txaus ntshai tas zog. Lub tsheb no yog lub tsheb Nplog nyob Xam Nuam no na. Raug lub tsheb Hyundai no yog lub tsheb Hyundai Nplog nyob Pham Kheb, raug tsib leeg, tsib txiv tub nyob lub tsheb no raug mob tag nrho daim no dhia rhees li no. Xa ob tug pais Vias na. Txaus ntshai kawg. Lub no Nplog Pham Kheb, lub no los Nplog Xam Nuam. Nplog Pham Kheb. Txaus ntshai kawg. Ces nab dai. Txaus ntshai tas zog. Muaj ceem dhau lawm. Muaj ceem dhau lawm ces thiaj zoo li no na. Tau muaj xab tib lawm, maj mam na. Lov tus nab na, tsis pais ib ua, thab qhov mas koj me, faub pais kis ni lawm. Muaj teeb meem loj txaus ntshai heev lauj. Muab tau ceev dhau lawm ne, pas tas kuv pom khiav ces ceev dhau lawm, tsam no thiaj muaj teeb meem li no na. Cov neeg ces coob npaum li qhov no na, sawv daws tuaj saib na. Coob npaum li no na. Kuj raug pab txiv tub Nplog nyob Pham Kheb tsib leeg, muaj ob txiv tub, muaj ib tug ntxhais 5 xyoos thiab dua li cov raug mob hnyav heev xa ob tug pais Vias na. Muab thaij no rau sawv daws tau saib, sawv daws tau taug kev yuav tau maj mam thiab los cas ntsia nkaus yuav muaj teeb meem txaus ntshai luaj sa lub tsheb Hyundai daim Pham Kheb no ces tu nrov poog li no. Tu nrov poog li no na. Nrov poog li no ces ntawm no khi tag nrho li no lawm. Roj tseem los los lawm. Roj tseem los los lawm qhov ntawm no na. Txhua qhov no na. Ceem tas zog, kwv tij Hmoob pom xwb ces txaus ntshai. Xa lub Hyundai no ces ntsoog tag zuav tag, tsis zoo ncuav ib qho li lauj. Tej tham roj qhov no ces zoo no tas li lawm. Tej log no ces zuav tas li no li. Lub tsheb no tseem tshiab thiab lub tsheb Hyundai no. Yog li cov phij noob Pham Kheb los tawg kiag li qhov ntawm no. Laj npwj tawg kiag rau li no ntawm no. Ceem tiag tiag. Cas yuav tawg du lug li no na. Yuav twb dhia puag pem, cas muaj teeb meem txaus ntshai lauj. Thaij no rau ib tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws na, tau maj mam thiab txhob tso ceev ceev thiab ces pem ib sij huam lawm. Lub tsheb Hyundai no ces ntsoog tag nrho li no na. Yog txhob muaj txoj hlua no khuam ces lub tsheb Hyundai no ces ntog kiag rau puag kwj ha hauv no, kwj ha tob li tob li puag hauv no, ntog kiag rau puag hauv no. Tiam sis mas zoo qhov muaj txoj hlua xais fais ntawm no khuam ces lub tsheb thiaj li lav daig kiag li ntawm no na. Lub pab txiv tub nplog no kawg rau qhov raug mob coob tus thiab raug mob hnyav heev. Lub tsheb ntawm no muab khiav ceev dhau lawm ces los sib txhuam sib tsoo, muaj teeb meem hnyav kawg kiag nyob rau ntu kev no. Sawv daws tau saib nawb, muaj xab tib laj vas nwj, ib tsoom phooj tsoom ywg nawb. Tsis pom qab yuav ua cas li lawm, muaj teeb meem loj loj li no ces yog tos pab kas phais tuaj saib thiab cov niam cov txiv cov nom cov tswv lawv tuaj sib tham sib haum xeeb li cas thiaj pub mus na. Ces tsheb tseem los nres ua pawg lug li qhov no puag tid na, tsheb tseem los nres ua pawg lug li no na. Ces muab thaij li no rau sawv daws tau saib, cov nom cov tswv cov caub nab thib lawv tseem tuaj saib zom zaws li ntawm qhov ntawm no na. Muab thaij no pub rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob thoob plaws qab ntuj. Cov tsheb ntawm no tej ntau zoo zoo li no lawm ho txhob khiav ceev ceev thiab, khiav ceev ceev thaum muaj teeb meem li no lawm kuj yog ib qho kev txaus ntshai kawg. Kuj yog ib qho kev txaus ntshai kawg na. Txhuam tej niag kab dub nciab li no xwb na. Thaij no rau sawv daws tau saib, cov muaj tsheb yuav tau maj mam thiab. Ces pem ib sij huam zoo li no na, ib sij huam zoo li no lawm, thiaj li tau muab thaij li no tag nrho rau sawv daws tau saib kom sawv daws ho muaj xab tib laj vas thiab kom txhob muaj teeb meem li no ntxiv lawm na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, kuj yog ib qho kev txaus ntshai kawg nyob rau ntu kev ntawm no. Lub tsheb ntawm no lawv tias koos mas lais xes li lawm nws lem tsis tau tiam sis mas ntshe dag xwb rau qhov muab tso ceev dhau lawm. Muab hom nrais txiv ua hom nrais nrov voog puag nram qab ke nawb. Khuam xaim fais txhob khuam ces nrov voog puag kwj ha nawb. Thaij li no rau sawv daws tau saib xwb nawb, sawv daws mam li ho soj ntsuam saib mus seb txog thaum kawg los ho yuav muab sib tham tu mus li cas rau li cas mam li pub nej paub rau qhov tshiab nawb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb. Muab pub nej saib rau qhov tshiab seb zoo li cas mam li tso pub nej pom dua nawb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb.